Elok Temen Temen Dari Selura Pelisak Pelisak Indonesia. Hari ini kita akan killing kota Payakumbuh. Hari pertama kita genap di Hotel Bundo Kanduan. Budget sengit terjangkau fasilitas Vegas dan ramah. Enda pakin serapan pagi entukin tu orang. Kota Payakumbuh ikon Natal landmark kodanya salah satunya Tugu Hadapan Abu. Dahulu para penjuan dihukum dan sengga agam dan para abu menanjis. Jembatan milik Belanda ini dibangun tahun 1840. Lalu kita kilan besar Payakumbuh atau dekat jembatan Panasonic. Dan kita lihat juga ada gereja sada satunya milik saudara beragama Katolik. Gereja Santa Fidelis dan Yayasan. Bigasya kerukunan umat beragama di Payakumbuh. Yang mana mayoritasnya beragama Islam dan bersuka Minangkabau. Lalu kita coba makanan khas Payakumbuh ada kebijo, gulai sipit sawah dan daun singkong. Dan melihat politani Payakumbuh. Dan seditura tau kiling kota Payakumbuh. Kota Payakumbuh terdiri dari Kecamatan Payakumbuh Utara, Selatan, Tamak Barat dan Kecamatan Lamposi Tigo Nagori. Terima kasih teman di seluruh Pelisak Nusantara. Sayap kota dan kabupaten anda kita konjungsi. Ya kiling Indonesia. Tasabui namonyo batampe di mabarado. Rang Minang tasabui namonyo batampe di mabarado. Nan elo budi bahaso nan kuai raso pareso. Nan elo budi bahaso nan kuai raso pareso. Jiko nyotuan nio mancali arang Minang bakato urang. Jiko nyotuan nio mancali arang Minang bakato urang. Jiko di rantau taraga babalia, rumah nan gadang menunggu pulang. Jiko di rantau taraga babalia, rumah nan gadang main bau pulang. Gunung Tandike jadi saksinyo, indahnya alam babusako. Ada tata nama di dalam raso, Jawa jodake samo ragamnyo. Ada tata nama di dalam raso, Jawa jodake samo ragamnyo.
basamo iko pusako nagari kito dirangami ng yosana kito basamo. Sekian tahun berlalu, kini maksudnya meninggalkan rantau. Tak bayang kampung nan denai cinta, bakumpul kawan sana saudara. Iyo denai taraga karana hamina puasolah berlalu nan hari raya katibo pulo takkan akan mande di kampung saluang jora bab main bau pulang. Iyo anak mande kini ka pulang. Oi dun sana nandi kahampuang sambuilah kami josanang hati taraga-garang bagurau basamo josana sudaro lah manahun rindu tarantang karana haminang nanden banggakan sanang hati di kampung halaman batamu muko bajawe tangan. Sambuilah kami josanang hati taraga-garang bagurau basamo jos